hatabaireho obutwa, nituza kukora eki tushemereire kukora. Kandi nyowe ndiyo nimpinga omwani Mwami Bright. Mpinga omwani kandi omwani gwiriireyo. Mbwenu kandi nanye naaba nimpinga omwani, muriranwa wangye ashemereire kuhinga omwani nkamwegyesa amakuru g'omwani. Kitari ky'okureeta abantu kukora owaawe, kubaduurira omwanya gw'okubeegyesa kugyenda kukora eki bashemereire kuba nibakora. So retreat ya Kyankwanzi ningira ngu hatiine ekindi kibaireho ekibi, nitwija kugigoba, nitwija kutunga nanka kandi nooreeba batwire nibazigamba Industrial Park kwonka zitakatungaga bihandiiko. Hati turi sure 100% sure ekihandiiko Deputy Speaker akiine nka chairman w'akakiiko kaitu, buri sub region ekagira caucus, twashutama twagaaniira, twareeba ebirikusaasa abantu twabigambaho omu muringo ogurimu. Mazima Bright huumura ekintu tukikozire kandi nikiija kuba gye. Kandi ow'ekitiinisa Ruteraho nyowe tinakuhakanisa. Kandi noba ngu ninkukunda kandi Nkimanyi. nkukuzire. Kwonka enshonga yangye gyetegyereze. Mwine omunya Uganda omu ninkore, kiinemu omunya omunya.